Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nawmaf naeq-aer tanqpuq lar-awr, dawqja jacawq-eu aryamq keuvlar mae. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Kharnar khaqgeuf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq guiqlanq ya taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-euq daef-eu saflar ir-anr cu-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui yawnyir ghae ngae, aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr-anr khawpir-awr cu huiq naeqlaf-eu-aq, aqdui-euq aqda aqma pyeuf-eu lof-aer, saflar paw aqdui-euq daef-eu saflar-anr khawpir-awr bosav luf-eu ghaq Miqyaer mae. Aqdui-euq daefluf-eu saflar, daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir ni khawpir luf-eu ghaq Miqyaer mae de. Aerkhawf, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae. Nawr Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan nar, nawq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir ni maqkhanqlanr naeq nya-a. Teumirnae nawr maqjan nar, marmar ni daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr Yeqsur-anr jan nar, daqoq siqbur lanma-anr bibuq ir-eu lawjmr-aq Yeqsur mae. Yeqsur aqjox-aer daqoq siqbur lanma-anr bibuq ir-eu lawjmr pyeuf-eu nga laer aer nar, aqyawf-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Naef Saqdaq-euq baoq, iqbax-euq baoq, shir-eu jeq-euq baoq, dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aqyawf shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf aryamq tsaqlar nar, dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-awr, zir yawshuif yadaef-eu mirkhanq-anr bijawr-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq shir-euq bi ghofdaef lar-euq khawf, yarkhaq darnaeq-awr daqoq siqbur lanma-anr bipuf ir-eu mae. Maqjan-eu mirnae maqjan-eu arpoeq shir-eu jeq bifnaeq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq jan-eu mirnae jan-eu arpoeq saflar zir yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav yazir sarlaevni sharsuq ni bidaef bijawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq heudawq yagaq ngae, noeqpov noeqpar hawsher. Nawq-euq aryamq maqdzeur-aq siqtawr. Aerkhawf, maqjan ni shirdzeur-euq deuq-aq, maqpar ghaenya mae. Siqbuir lanma-anr urler-eu aryamq-anr dawq-eu taefmae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif lafkhoer anr-eu dawqkawq-anr narhaq sher. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, yawqha ghaq baq khawf, Miqyaer ghaq huiq-eu mae. Yawqha ghaq baq ngae, Miqyaer ghaq huiqni aqjox-aer yajanr ta. Heulof-aer janr-awq. Yawqha ghaq baq mir-a laer khageuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq ngae, nuima taqcawv. Smr jeq tiqjeq, dawrcoeni ngaq-anr ghaq baq mir-a laer aerdov peuq-awq. Oeq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq duq-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu-aq, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joesmr lafni, ngar ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aernaeq mawf mir-a laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer ghaq huiq-eu mirnae, Miqyaer dawqpaeq taq-awr ghaq baq-eu khawf, yawmuiq jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Kali-aq, ghaq baq-eu lafkhoer lafyaq khoertav kamq shir-euq khawf, Miqyaer-euq baoq baqdanae aqyawf daefluf mae. Ngamaf Kali lafkhoer ghaq baq-eu khawf, Miqyaer-euq baoq baqdanae nawmaf-euq gharduq ngamaf Kali naeq-aer yawdaef yadaef taef-a laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuinoeq nuidur-aq, aqdui-euq nuinoeq nuidur navmaqtser, tserbymr yarbymr gordzaeq manrdzaeq-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq ghaq baq-eu deuq-anr tser-awr, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, mq khawr-eu mir beu-eu lof-aer, ngaq-euq Nuinoeq khawr-eu ngaq-euq garma-aq, nawmaf-euq nuinoeq khawr-eu nawmaf-euq garma navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu ma. Ngaer khawr-eu uqyaer mqtav nae ngaer gale ngae, jaq-eu arsiq khawr-eu ka-eu arnuiv sanrle nyani, arcuq aryaev bi yaevle-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf maqsaeq nyiq yaf-aer maqghof davler khmq gar durni, ngaq-euq khaqmae-anr nae pyaeqdov-euq dawq khawf, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae kharkhaer-euq jeq maqmr luiv khoerkeuvni, ngar jawrgar ngar yawf ngaef-aer maqghof davler laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aer-eu mae. Aqdui ghaq baq-eu jav mae. Tiq ghaq-iq maqbyan-a. Tiq ghaq-anr tiqjeq aer kharya mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Yawhuiq yawmanr-eu deuq panmaeq naeqlaf-euq baqdanae, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, shiqshaq jir paw ngaq-anr darcae cawvlaf-eu lof-aer dur-eu mae. Darcae khoer-aq, naef Saqdaq-euq ghaqkhaer pyeuf-awr, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, ngaq-anr khaeqluf khaluf mae. Huiqdui manrdui dui-eu baoq heu-aq, ngaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq maqngeur-a. Miqyaer-anr nae dovlar-euq mae laer aqcawq siqduq ni, arpoeq khavdui dui-eu myawq khoer mirtsaq oeqlanq lafkhoer ngamaf anr-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq aer-eu, yawqha ghaq baq mir-a laer khageuf-awq. Ghaq maqbaq-eu taqgeuf. Yawqha ghaq baq-eu aqjeq jeq jav nya laer yawmuiq-aer siqnya-eu tsaq mae. Tsawrhaqzaq aerdov-eu huiqdzaeq-eu nyiq jeq jav mae. Heulof-aer mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo khawr-eu Kali mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui khawf aqcawq lof-aer tsawrhaqzaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ghaq baq ngae Miqyaer ghaq bihuiq mawf nar, Kali aqsurghaq-aq, Kali aqjeq pyeuf-eu ghaq-aq, ngar aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya laer yawqhar yawqha siqnya-awq. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer, Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Kali laer kur-eu daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo nga laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, yawqha ghaq baq gar nuima taqcawv. Pawrluv aer-eu, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joesmr laf ni, ngar aqmyanluf ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aermawf mir-a. Khoermirnae, Kali-euq gharduq yadaq-eu jeq-anr ngar laqkhaq caertavni daq-eu ma. Ngar yadaq luf-eu deuq-aq, ghaq baq-eu yaeqbawq saerlu-aer aerlar-eu, shaq-eu yanq-eu, khaeqnaeq khavnaeq laf-eu, hawr-eu yawr shuq shaq-eu heudeuq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq luf ngae, ngar ghaq khavluf ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv lof-aer aqdui ghaq baq luf ngae, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq bidov lar-awq. Yawqha-anr yawdui keuvle taq-euq jeq-anr maqaer, keuvle luf-eu jeq-anr maqaer, binoeq mawr-eu laer keuvle-eu mae. Teumirnae, Pawrluv aer-eu, yawhuiq yawmanr-eu jeq panmaeq naeqlaf-eu baqdanae, ngar ngaq-euq nuima-anr maqya taq-euq ni, shiqshaq jir paw ngaq-anr darcae cawvlaf-eu lof-aer dur-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ghaq baq-eu jeq-anr ghaq huiq-eu jeq lavpyeuf nya mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Morseq-aq, nuima nanqyurni ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer, aqcawq navmaqtser nuima nanqyurni anr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq, Girdoq, yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer Girdoq jawrgar dovle-awr aer-eu, Khaqduq ni ghae-awr ghaqhuiq-eu ghaq-or, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aernaeq le-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq Aqbyaqhaq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mawrdo arnan bav hawr-eu bavkhov maeqjaq yaeq-eu mae. Aqyawf bavkhov maeqjaq maqyaeq minav-aer, Miqyaer nae aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer khageuf naeqlaf ghaq-euq garkawv, bisiq bimawr-eu laer bavkhov maeqjaq yaeq-eu yanrjanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, bavkhov maeqjaq maqyaeq-eu khawf, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer kharsawr taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu guiqlanq saflar paw-aq, aqda yawdzanr ghaq Aqbyaqhaq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Daqbir-euq garkawv Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 22 lafkhoer, Miqyaer sarkir heulof-aer kamq taq-euq mae. Ngar nuima tsaq-euq tsawrhaq, Yeqsaer-euq aqli Daqbir-anr ngar mawr-euq ma. Aqyawf-aq ngaq-euq nuinoeq tiqbyan ni mr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha ghaq baq-eu garkawv-anr taf-eu smr jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Dawrcoeni yawqha ghaq baq mir-a laer aerdov peuq-awq laer aer-eu mae. Pawrluv yawqha ghaq baq-eu aerdov-eu gar narhaq-awr, aqdui khawf ghaq baq-eu jeq-anr yadaq ngae, Pawrluv-anr dzawgeuf-awq. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq jeq mrmawf-eu khawf ngar maqmr-a. Maqmr mawf-eu yawkhav jeq-anr ngar mr-eu nga. Aerkhawf, ngar maqmr mawf-eu jeq-anr ngar mr nar, ngar mr-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu iqbax mr-eu mae. Khoermirnae, ngar yawmuiq jeq mrmawf ngae, aqmyanluf yawkhav-iq jeq ngaq naeq-aer jawrluf gar ngar yamawr-euq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer taef lawnmr-aq, Miqyaer-euq yanr-anr laqkhaq caer mir-a. Aerkhawf, ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer yanr yawqjeq yawq anr gar ngar yamawr yasiq-euq ma. Yanr khoer-aq, ngaq-euq nuinoeq nuidur-anr deuvcae caeluf-awr, ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer anr-eu iqbax ngaq-anr paf ghae-eu laer janrluf mae. Teubaqda nae ngaq-anr noeqshaq duidui nya-a. Ngaq-anr bishir luf-eu ghawrmawr heu-euq lafkhoer aqsurghaq ngaq-anr bibuq-ir laf nya ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali bibuq-ir naeqlaf nya mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Tov-aer mar-iq, aqdui-euq nuinoeq nuidur heu Miqyaer-euq yawsanrkhof-anr tsaq-eu lof-aer mr ma. Aerkhawf, aqdui-euq shiqshaq jir paw taf-euq ghawrmawr heu iqbax-euq yawsanrkhof-anr tsaqni mrluf-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngamaf nawmaf-anr yawqjeq navluf byacaevni maeqnaeq-eu ma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer nawmaf dawqtawvluf-anr gaqdui dui ma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer nawmaf-anr gaq-eu jeq arcuiv taef maqngeur. Aerkhawf, nawmaf ngamaf-anr gaq-eu-aq, arcuiv taef mae. Teumirnae nawmaf khawf ngamaf-anr gaq-awq. Heulof-aer aer-eu-aq, yawqha-euq zaq-anr aernaeq-eu lof-aer aer-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqsar mirkhanq-anr yadaq-eu shaqzanq nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Ngamaf-euq khoertav keuvle teurle-eu jeq ardzaeq dzeur-euq mirnae, maqpar yadaef mir-a laer noeqjir-euq ma. Ngamaf-anr bishir-eu gharduq yarkhaq darcaev ghaq-eu nga laer ngamaf noeq-eu ma. Aerkhawf, khoerlof-aer pyeuflar-eu khoer-aq, ngamaf yawqha-euq ghaq-anr yawqha maqghoe ni shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu Miqyaer-anr taef-aer ghoenya lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoernav nav-aer khae-eu shir-eu artiv-anr ngamaf keuvler taq-euq khawf, artiv teu tiv-anr nae ngamaf-anr kakhof dovnaeq laf-eu mae laer, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr jawr maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv maf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer yadaq-eu shaqzanq-aq, maqaer jircoer ni yadaq-eu gar yamawr-euq ma. Yashir mae laer darcaev taq-euq khawf, Miqyaer nae bibuq bi law-ir-euq mae. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu, jan-eu, if-eu huiqdui dui mae. Tiqpov tiqnav aqdui-anr khawf keuvle-eu shaqyanq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, khoerjeq nae shirgar keuvler taq-euq khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr jan nar, bibuq bi law-ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Irsaqleqlav-euq sanqpaq Heqsaqgir laer kur-eu ghaq, Miqyaer nuima tsaqni mrlaf daeflaf-eu tiq ghaq mae. Tiqnan-aq, Heqsaqgir shirtaw taeqni narlar-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar aqyawf jawrgar ir-awr, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Yawqjeq navluf laeqhmq dan taq jir-awq. Nawr nar-eu maqtaqler nya-aer yashir taef-a laer Miqyaer aer-eu mae laer aernaeq ngae, Heqsaqgir karpyanr-anr myavpyawq ciqdaq-awr, heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr sarjax yif-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, nawqnae ngaq-anr bimr mawf-eu jeq-anr laejae-awr mr-euq gar-anr taqngaer naeqlaf laer shar-awr ngoer duidui-euq mae. Miqyaer Heqsaqgir-euq shardawq-anr yagaq ngae, Nawr yashir taef-a laer aernaeq-eu khawf, aqyawf nar-eu khoer bi taqler-awr, 15 khof parbi daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae Miqyaer-aq, aqyawf nuima tsaqni daef-eu mr-eu tsawrhaq-anr, khar keuvle-eu shaqyanq jeq-anr maqaer, ghaq baq-eu jeq-anr maqaer, aqyawf cawba nya mae. Nuijan anr-awr dzawgeuf-awq. Maqghaqler-eu ghaq baq-eu jeq, nuinoeq nuidur-anr khawf, khanqlanr-eu jeq-anr khawf, guv-eu gav-eu jeq jav khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr gar Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bif-eu mae. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, ghaq baq gar nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui-euq ghaq baqduq-anr ghawqshaq gaqnya-eu maqsiq nya-eu ghaq maqngeur-a. Aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq ghawqshaq gaqnya-eu pirma tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, khoergar durni, aqdui ghaq baq-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba le-eu mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq danyar aqdui khaqmae nae maqja maeqnya-eu jeq manrmanr-aer Miqyaer-anr shar-eu mae. Aqdui-anr tiqjeq na japyuq ni keuvle ngae, aqdui sharmawf khawf, shartsaq maqsiq-eu gar Miqyaer Yawsanr aqdui gharduq shardan naeqlaf-eu gar aermawf-eu mae de. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu Yawsanr-or, hawpir laf-eu Yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq Yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Mir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav